Кэлиирэ буолуо Харчы сериал уонна Уот Дьулустаан сериал. Күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Мин аатым Спандина Винокурова Айталина. Саха театрын артыыската буолабын. Бу театрга үлэлээбитим номнуо бэһис сыла. Уопсайынан бу сериалга миигин режиссербут Елена Эверстова бэйэтэ ыҥырбыта. Арай биир күн суруйар саас суруйбута баһылааҕа. Айда мин саҥа сериал устаары сылдьабын, онно ыарахан баай оруол баар диэтэ. Ону улаанаттан мин эппиэттээтим, уу аата үчүгэйин диэммин, онтон туох диэтим. Дьэ ол оруолга эн бэйэн миигин көрөр буоллаххына, эн миэхэ итэҕэйэр буоллаххына, миигин кыайыа дии саныыр буоллаххына мин баарбын. Устуу бэйэтэ олус интэриэһинэй этэ, бэһиэлэйдик ааспыта, хайдах эрэ биһиги бэйэбит дьиэ кэргэн буолан хаалбыппыт. Эбээ, эһээ баар этэ, ийэ, аҕа, оҕолор, эдьиийдэр, убайдар, балыстар бары маннык оруолланан хаалбыппыт, хайдах эрэ мин саныахпар, били инник былыргы олох туһунан бу саха сериалларыгар бастакы опыттара буолар буоллаҕа дии, ол иһиттэн биһиги олус долгуйар этибит. Уу дьөһөпкө гынабыт дуу, сыыһа гынабыт дуу, оо дьэ маны дьон критикэлиирэ буолуо диэммит. Дьиҥинэн үчүгэй, көнө, өйдөөх кыыс эрээри, дьэ ити бастаан тапталын били бастаан били туохтан эбитэр өлөллөрүттэн кини стресс ылар. Онтон буллаҕына били күүһүлүүллэр дии. Ол онно буллаҕына онтон эмиэ кини төбөтө били хайаан киирэн барар. Ол кэнниттэн буллаҕына үс күнү быһа ыалдьан талыыта киирэн төрүүр. Ол кэнниттэн дьэ таптала сүтэн хаалар. Бүтэн хаалар дьэ түт хаттаҕаһы барытын кини ааһан итинник төбөтүнэн бырахтаран хаалар, иирэн хаалар. Ол иһин итинник оруолуттан оонньуур ыарахан. Миэхэ холобура мин бэйэм бу актерскай профессиябар итинник характерный соҕус оруол буолар буоллаҕа дии. Итинниги бастакы опытым буолар. Ол иһиттэн олус диэн долгуйбутум. Куйаар ситимигэр олус элбэх хайҕабыл тыла кэлэр, итэҕэтиилээхтик оонньуугут, бу бачча эдэр буолаҥҥын эн бу ырыачый оруолун наһаа да олох истиҥник, дууһалаахтык олох бэйэҥ олох маннык итэҕэйэн тураҥҥын оонньуугун диэн ынырык элбэх киһи инник суруйар сөп. Ону мин барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Олус үөрэбин, долгуйабын итинник суруктары туттахпына. Мин бу икки сериалым буолар буоллаҕа дии, саха сериалларыгар. Бу иннинэ «Харчы» диэн сериалга режиссербут эмиэ Елена Евстовита, ол кэнниттэн полнометражнай киинэ тахсыбыта «Харчы иэстэбил» диэн, ол онно эмиэ ол «Харчы» сериал уонна «Уот Дьулустаан» сериал биллэн турар уратылаах буолар буоллаҕа дии. Бастатан туран, онтон кэмэ Бу аныгы олох биирэ урукку кэм сүүрбэһис үйэ саҕаланыылара буолар буоллаҕа дии. Ол онно эн иһин биир тутта-хапта сылдьарын, тылын-өһүн, көрөрүн-истэрин олох чыҥха атын буолар. Хайдах даҕаны киһи кыайан итинни билтэҥнээбэт буоллаҕа дии. Таҥаһын-сабын аны туран олох атыттар.